Przywołuję Ciebie. Znowu takie trudne dni. Świat w głowie wiruje. Po szpitalnych salach czas się wolno snuje. Wciąż tłumiony w sercu moim straszny krzyk. Jeszcze jeden, taki gorzkich łez, trudny łyk. Tak przelane z serca smutnym żalem płyną łzy. Gdy zmęczony zasnę, wtedy znowu przyjdziesz Ty. Przytul mnie, zabierz ból, co zadrą w sercu tkwi. Podaj dłoń, niechaj lęk mój tylko z Tobą dzisiaj śpi. Daj mi poczuć, jak ta rozpacz z serca mego znika. Niechaj dusza Twoja na wskroś moją przenika. I zbudź mnie, ukochana, tak wcześnie nad ranem. Podzielę się modlitwą z tym niebiańskim Panem. I prosił tak będę, bym doczekał z Tobą spotkania, tych spacerów nad Wisłą, ust Twych całowania. I prosił będę Pana, byś po mnie tylko Ty przybyła, byś jawą się stała, a nie tylko snem wiecznym była. Wtedy chwyć moje dłonie i pójdźmy przed siebie, bym mógł jak dawniej wśród drzew tulić Ciebie. Tam, w tym parku, jesienne czekają na nas drzewa. Czeka ławeczka i złote liście, co wiatr je rozwiewa. Ach, tam spleciemy nasze ciała i cieplutkie dłonie. Rozpalimy serca, niech miłość gorąca w nich płonie. A miłość nasza wśród złotych liści niechaj płynie, najdroższa, tak wielka miłość. Ona już nigdy nie ginie. Robert Raflewski. Jesień 1986 rok.